Kan baru kayak 3 hari, banyak begini bae aja lagi sampahnya. Ya ilah. Bosen amat romannya gue ini. Eh. Banyak banget ini, pulang gue tebang-tebangin nih. Kalau gue tebangin, setengah jam ini. Hafal ini. Udah 3 hari udah banyak banget. Ini mah gue kalau nggak ada bulanannya ini, gue nggak bersihin ini. Kayak ono-ono pada nih, gue nggak bersihin. Ada bulanannya. Aduh. Bocah mana lagi ini ya? Aku tuh lapar banget ini, orang datang-datang. Bocah mana tahu sama banget. Eh deh. Pindah sono kalian apa no? Ya, pergi sini ah. Udah bocah yang ngambil. Ya, gila, bocah kemana sih ini lama banget. Eh deh. Udah lapar banget ini. Air lagi aja nih air. Gue minumin. Kembung-kembung dan gue kayak ikan. Eh deh. Gak apa dah buat ganjel mak. Boleh aja lo. Kenyang ya sama air. Oh. Panas banget nih tripnya. Eh deh. Nasib nih kali gue gini nih nasib nih. Panasan, nungguin yang nguburin orang dalam dateng. Pakai bunyi lagi lu. Lapar ini emang ini. Bocah mana sih lama buat bocah ini? Orang datang dateng. Lapar buat perut gua. Bang, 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 bang. Apa sih, Tong? Malah legang tangan kemari lu, orang bawa makanan. Udah lapar gue ini. Emang polo agak masak emang? Masak, Bang. Lah terus? Abang disuruh pulang sama Empo, suruh makan di rumah aja, jangan makan di sini. Eh begitu emang? Iya, Bang. Empo lu masak apa emang? No, di rumah. Jengkol serasa ikan teri dah, enak banget itu. Banget itu ya. Nah, iya, Bang. Lu tungguin di sini ya. Iya. No, tadi gua habis ngoredin, ada pengki sama sapu. Ntar lu bawa kemari lagi. Oke, siap. Tolong ono soalnya Ya. banda gua ono. Oke, Bang. Ini duduk sini. Ntar kalau ada yang nguburin, bilangin gua. Iya, Bang. Gua pulang dulu. Iya, Bang. Lu udah makan emang? Udah. Udah gua pulang ya. Iya, Bang. Assalamualaikum. Salam. Eh, dah. Ambil pengki ntar aja kali ya. Gua rebahan lu dikit. Aduh. Enak banget deh ini ya. Wah, berubah ini. Udah lama kagak kemari. Kuburan gue yang mana, Bang? Lah, tahu dah. Udah lama kagak kemari, gue lupa. Mana ini? Mana orang, Bang? Ini tuh. Bang, Bang, bang. Bang nanya, apa, Bang? Tahu kuburan uang kita? Emang namanya siapa, Bang, kuburannya? Gua Pengki, Bang. Gua Pengki. Ada, Bang, saya anterin. Itu kali ya, gua Pengki ya. Ini, Bang, kuburannya, Bang. Oh, ini. Kuburannya. Oh, ini, Bang. Iya, Bang. Makasih, Bang. Iya, sama-sama, Bang. Ya, saya tinggal dulu, Bang ya. Iya. Ya ampun, udah lama nggak ziarah di sini. Udah berapa tahun, kotor banget. Ya. Wak, izin Wak. Eko lagi, siapa yang minum sini kau? Eh, lu nggak bawa Yasin apa? Udah bang saya. Eh, ponakan PA. Suruh bawanya apaan? Bawanya apaan? Salah bawa bang, saya buru-buru tadi. Keturunan sholat saya bawa lagi ya. Lu nggak bawa Jar? Nggak bawa aku bang. Tunggu bawa HP nih. Lihat dah. HP. Ya ini deh taruh aja. Kita bareng-bareng. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, kuburan gua banyak buat orang ono, Bang. Iya no. Pada ngapain ya Tong? Lah, tahu dah, Bang. Pada ziarah kali ya. Dulu kan Uwa kan biduan. Oh, maaf ya, Wak. Baru kemari lagi sama ponakan. Iya Wak. Lah. Lah ngapa, Bang? Abang nyebut ini kuburan Uwa abang. Lah emang Wak kita ini. Tak bujuk ini mah Uwa saya. Uwa kita bang, Uwa saya. Saya lagi. Wak kita. kita ini, Uwa saya, Bang. uwa kita ini bang. Kamu bocah pada ngapa pada berantem? Eh, bocah pada berantem gue di kuburan ono ya. Apa no ya? Eh, deh. Weh, bangun lu, bangun. Bang, Lo ono orang apa ono pada berantem gue. kagak tahu bang. Lah lu lagi mana jagain? Nah tadi dia nyampe nanyain kuburan, mau pengki. Wah, pengki. Iya, saya Eh, umpetin sono. pare. Uwa saya. Bang, Saya ini bang, Sini. Udah, Bang, udah, kepala gue ini lu main teriak-teriakan bae. Gue lagi mau nunjukin kubur wawa lu kagak. Mang Walu siapa namanya, Tong? Wak Pengki, Bang. Wak Pengki. Walu siapa? Uwa sapu. Wasapu. Iya. Wasapu nih bener Walu di sini. Iya. Iya. Lu dari mana Wak Pengki lu di sini, Tong? Tadi ada yang ngasih tahu, Bang. Siapa? Nih. Dia ngasih tahu di sini Wak Pengki. Salah gue yang nunjukin. Ah bang, tadi sini saya lihat ada pengki. Lah bom ada Pengki lu nunjukin Wak Pengki di sini. Nah ya udah, uwa pengki. Tadi gue suruh ambil Pengki, kalau dia ambil Pengki. Harus ambil selera, ini udah. Walu di sana, Tong. Ayo sini kita, Tong. Ayo, Bang. Ayo, ponakan-ponakan. Maaf Wak, nggak jadi Wak. Ya Allah, Wak. Maafin saya, Wak, ya. Jadi berantem di sini, Wak. Iya, Wak.